Siqala ngegama elithi wamqabula kakhulu kaningi. NgesiNgisi, "He kissed him much." We'll start with that point. He kissed him much. Lelo gama, lelo humusho isho lisho lokho okushiwo ngesiGiriki ukuthi wamqabula, wamanga kaningi. Amanye amahumusho asho kunye ukuthi wamqabula kaningi ningi nani nani, kodwa ngizokhuluma ngaleli elithi wamqabula kakhulu. Now, it follows the Greek quite closely, and there are various translations of it where it can be said he kissed him earnestly, eagerly, or kissed him often. And I'd like to just use that. He kissed him much. Wamqabula, wamanga. He embraced him and kissed him. uNkulunkulu, uNkulunkulu ongcwele ngcwele. God is holy. Khumbula kuIsaya umprofeti ebona amakherubi ememeza ethi, "Ngcwele, ngcwele, ngcwele uJehova wamabandla." Wakhala uIsaya wathi, "Maye, ngingumuntu ozindebe zakhe zingcolile." Remember when Isaiah was in the temple and he saw the cherubim flying and shouting, "God, the Lord of hosts, is holy, holy, holy." Then Isaiah said, "Woe is me, for my lips are defiled." Uthando lukaNkulunkulu lukhulu. God's love is phenomenal. Kodwa nokho abashongo ukuthi thando, thando, thando. Bathi, Nevertheless, "Ngcwele, ngcwele, ngcwele." Nevertheless, the cherubim did not shout out, "Love, love, love," but rather, "Holy, holy, holy." Manje uma okungumangalisayo ukuthi uNkulunkulu ongcwele ngcwele asuke amange entanyeni, amqabule kakhulu. How amazing is it, therefore, that God should welcome the prodigal son, embracing him and kissing him much. Khumbula ukuthi uqhamukaphi lo muntu. Uqhamuka engulubeni. Where he came from. He came from the pigs. Ugqoke ingubo ezinuka udoti wezingulube. His clothing smelt of the and stank of the swine smell. Ubengafiki ngengubo enhle nangothayi, afike ngesuit, qha uvele engulubeni, umbethe okwezingulube. He didn't come smartly dressed with a suit and a tie. No, he came with his rags from the pigs. Hayi ke, uma ukhulunywa ngomquba nangodoti wezingulube, mina ngiyakwazi lokho. Now, if it speaks about the filth of the pigs, I know that firsthand. Ngisemusha, ngisemncane, ngihambe nomfowethu ongelamayo. When I was little, I was walking with my younger brother khona lekithi eMbalane. There at our farm, Mbalana. Ubaba wethu ube. Umlimi etshala umbila omningi. Now, our father planted maize, corn. Ngesinye isikhathi nobhontshisi. A lot of it, and sometimes beans. Kanti eceleni ube nezingulube eziningi. But as a side, he had many pigs too. Ezinye bezeluswa phandle endle. Some of them were herded outside ngoba beziningi kakhulu ukuba zihlale endlini. Because there were too many for them to stay in the pigsty. Manje indlu yengulube ibiyakhiwa kahle. The pigsty was well built, Indonga zibanzi zingaka. Very thick walls Zakhiwa ngetini. With Hayi itini lezi ngamatshe. Built with bricks, not with the things that are like stones, but with bricks. With stone. Stones, so built with stone, solid, Zibanzi zingaka. Thick, wide walls. Bese kube indlu nesango elibanzi elingaka elivuleka kahle livaleke futhi. And then it had a wide gate which could be closed and opened. Udoti beliphuma emuva. Now, the dung of the pigs could flow out at the back. Kodwa niyazi ukuthi ingulube uma ziningi zindawonye ziyangcolisa futhi yonke indawo. Now, you can imagine if you have many pigs, they make a mess everywhere where they are. Ezinye ke bezikulezi zindlu ezinhle emuva kubethayela phambili kuvulekile nalamasango. And so these pigs, many of them, there was a roof at the back and then this door, this gate. Ngase ngithi kumfowethu omncane ngathi asigijime ngoba bengithanda ukugijima. I said to my younger brother, "Let's run," for I was fond of running. Ngathi wena ungama ungagijima emuva la kungekho donga noma sango mina ngizogijima la la khona amasango thatha isinyathelo uthathe sesibili ugxume uhlale ngale gijime futhi 1 2 ugxume ngale ngithi ake sibone ukuthi ubani ozofika kuqala khona le. So I challenged my brother to have a race. He could run behind the pigsty. I would run in front of it and not just run, but jump, spring from step to step. Wathi kulungile. He said, "Okay." Wavuma. He agreed. Sakhwela odongeni. So we climbed onto the walls Sagijima. And we ran on the walls. Isibaya sokuqala isibaya sesibili ngithathe inyathelo embili bese ngigxume ngihlale ngale inyathelo embili bese ngigxume ngihlale ngale. Now there were the various cubicles, and I would run on the wall, jump to the next sty, and then to the next one. Uma ngigijima sesifika khona mhlambe esibayeni sesithathu noma esine sigijima ngempela angazi ukuthi kwenzeke kanjani nganyathela eceleni ngawa ngashayeka phansi. And then, I don't know whether it was the third or the fourth sty that I jumped onto the wall when suddenly it seems like my foot was too much to the side and I fell down. Nginenxeba la namanje. I still have a scar here on my chin, Yangihlupha uma ngishefa. And it still troubles me when I shave. Inxeba la ibishaya ikhone letshe. And that scar is from a wound I had when my chin hit the corner of the stone. Ngawa phansi odakeni And I fell lwengulube. Into the mire of the pigs. Angazi ukuthi ngaphuma kanjani kodwa ngikhumbula sesihamba ibanga mhlawumbe kusuka la esontweni kuze kufike le ngaphaphama kusho ukuthi bengiqulekile. And I don't know how, but it seems like for a long time I was unconscious. Hayi bangithatha ke omunye ngalesi sandla omunye ngalesi sandla bangithathe baze bangifake ekhaya. And then I was assisted, one on the one side and then on the other side someone else, and they helped me to get home. Umama wathi udinga ukuthi agezwe. My mother said, "First he must be washed." Bakhona ubhavu omkhulu bawugcwalisa amanzi bafika bafaka insipho enamandla ukuthi ngibhukude khona ngigezwe kulamanzi amahle. And it was a huge bath that we had, and they filled it with water, and they put some powerful soap so that it would really get rid of it. Hawu bangishuka bangishuka. They scrubbed me. Ngempela properly. They scrubbed me properly. Hayi kwakhishwa amanzi ngaphuma nami. And then they let the water out, and I got out the bath. Omama bathi ah usanuka namanje. My mother said, "He still smells now." Basuka bagcwalisa ubhavu kwesibili. So they filled the bath again. Baqala phansi ukuthi bangiblashe phele iphunga lengulube. And so the process began yet again. And they scrubbed me and scrubbed me to try and get rid of the stink. Kwaze kwafakwa amanzi kathathu. And then for a third time, ngoba kwesibili bathi akunele kusanuka yona ingulube. Because after the second bath they said I still smelt and I would spoil the sheets, blankets. Awu impela baphinda. And they did it again, kathathu. The third time. Kodwa nokho belingakapheli nya iphunga loku lodoti lwengulube. But the smell of the pigsty wasn't completely gone, even after that. Yikho ngisho ukuthi umquba wenguluba wengulube ngiyawazi. That's why I tell you that I know firsthand the smell of pig dung. Ngasekugcineni bebengasakhulumi ngaleli nxeba bebekhuluma ngephunga. And then after all that, they didn't show any feeling for my wound. They just spoke about the smell. Hayi ke kwaze kwaphela lokho. And so that experience came to an end. Iphunga lengulube nokungcola kwengulube ngiyakwazi ngoba ngiphuma khona. The smell and filth of the pigs, I know. I've been in it. Kodwa kwaba yisimanga ukuba. Itshe elasekhoneni lingishayela lingiqhumise lapha. And Ngoba uma ngishayeke ebusweni bekuzoba nzima. We were thankful that the stone that I fell and only under my chin and not on my face, otherwise I would have had a really serious scar. Kaningi ngahlangana nezingozi ezinjalo, ningambuza nomnewethu ngiseyingane. Kusho ukuthi uSathane ubefuna ukuthi angiqedele. I had many an accident in my childhood. My older brother can tell you far more. And it seemed like Satan really wanted to finish me off. Ngelinye ilanga esikolweni sidlala ibhola sigijima, omunye ubegijima phambili elandela ibhola eduze, mina ngaqhamuka emuva ngathi ngiyomsika bese ngimphuce lona ibhola. Once I was playing soccer and there was an opponent, football. Football, and somebody else was kicking the ball in front of me, running fast, and I thought, well, I'm going to go around the side of him and tackle him and take the ball. Uma ngithi ngithatha ibhola ngilisa le ngilisuse kuye, kanti senginyathele ebholeni, sengiyadayiva, sengiyahamba ngekhanda phambili, kanti bekhona udonga futhi olwakhiwe ngezitini lucijile, ngashayeka ngekhanda khona ekhoneni letini. I accidentally, when I got the ball, stood on it. And so I tripped and went headlong into a stone wall with my head. Kodwa ngisekhona namhlanje, uNkulunkulu wangigcina ngomusa wakhe. But I'm still here by God's grace. Kodwa ke sibuyeleke engulubeni. Now let's return to the swine. Lapho ngifunda le ndaba, ngiyizwa le ndaba, ngizwisisa le ndaba, ngathi ey, kulukhuni kimi ukuthi le ndaba esizwayo lapha. And so when I read this text, I thought this is almost unbelievable to understand this. UNkulunkulu angashiya isihlalo sakhe sasezulwini esingcwele ngcwele, asuke ehle ahlangane nomuntu, amgone, amange, amqabule kakhulu futhi. That God can come down from heaven, he who is thrice holy, and embrace the sinner and also kiss him much. Ambambe isikhathi esikhulu. Embracing him for a long time. Ngathi hawu uNkulunkulu, kwangathi leyo ndaba iyangehlula ukuthi wena ongcwele ngcwele kangaka usuke umukele umuntu ovele engulubeni ngalendlela. I said, Oh Lord, this is beyond my comprehension that you, the holy God, should embrace the sinner in such a manner. Ngoba umuntu osengulubeni umuntu oyisoni. Lapha ngendaba yendodana yolahleko ube isoni esikhulu. For the person in the pigsty, remember that speaks of the sinner. This prodigal son was a great sinner. Uma ufunda ngesiGiliki uzofunda ukuthi ubevela endaweni ebuhlungu. And if you read it in the Greek, you'll understand that he came from a very painful circumstance. Kuthiwa kwenye indawo la kushiwo khona lelo gama lokuthi waqasha umsebenzi khona ngokuhlangana kowesilisa nesifebe. In one place, it shows that when he was hired, it's actually referring, it has a sexual connotation to it. Njengendoda uma inamathela kowesifazane. Like a man clinging to a woman. Kusho ukuthi mhlawumbe lo muntu ube umgqingili. Could even be that he had fallen into homosexuality. Ekungcoleni kokugcina. And into the greatest filth. Kodwa uNkulunkulu. But God. Ongcwele ngcwele. Thrice holy. Wayibona le ndodana. Saw the son. Wayibona isekude. He saw him afar off. Ngoba uNkulunkulu uyasibona zihlobo zami. For God sees us, my friends. Kube ngathi sakhiwa ngengilazi kuNkulunkulu. We are as transparent as glass to God. Ngisho nemicabango yethu nezenzo zethu konke kusobala kuye. Our actions and even our thoughts are all transparent to him. Usibona njengathi ake ngiphinde kube ngathi sakhiwe ngengilazi. Let me repeat that. It's as if though we are made with glass. Kuze kujule enhliziyweni. Right to the heart. Nasebuchopheni. And into the mind, the brain. uNkulunkulu ubona konke. God sees it all. Futhi wayibona le ndodana ivela kude, kusho ukuthi uyibone kude. And he saw this son way off, far away. Angikhulumi ngokweduka kwakhe, ngokucela kuyise impahla, cha, ngikhuluma na ngothando lukaNkulunkulu nangobubi besono. I'm not even referring to how he got to that far-off place, the foreign land, his claiming of his inheritance. No, I'm just looking at the love of God towards the sinner and the evil of sin. Indodana lapho isiswela ukudla, ifisa ukuthola ukudla kwengulube, kodwa kungabikho umuntu omnikayo. There where he wished he could just have some food, but there was no one to feed him. Kwasa kuye. In that circumstance, it dawned on him. Wayesecabanga uyise. Then he thought about his father. Ethi kodwa ubaba unezisebenzi eziningi ezisebenza kuye, futhi bayahola, bathola nemali, bathola nokudla, kodwa mina ngihleli la odakeni ngiswele nokudla. Where he remembered that his father's servants, his hired servants, had so much food, and here am I, I'm in the pigsty, I have no food to eat. Ebuka amanikiniki akhe. He looked at his rags. Ebuka ukungcola kwakhe. He looked at his own filth. Umzimba, His body. Inyawo, His feet. Konke kugcwele udaka lwengulube. The stain of the pig dung was all over him, everywhere. Kodwa kwafika usuku lapho kwasa kuye, Wathi ngiyophenduka ngibuyele kubaba. And then the day arrived where it dawned on him, and he said, "I will repent and go back to my father." Ngithi baba ngonile kuwe naphambi kwezulu. And say, "Father, I have sinned before you and before heaven." Angisafanele nokuthi ngibizwe ukuthi ngiyindodana yakho. I'm not even worthy to be called your son. Ngenze ngibe omunye wezisebenzi zakho wezigqila zakho akusafanele ukuthi ngingumntwana wakho. Make me just one of your slaves, one of your hired servants, for I'm not worthy to be called your son. Ngithanda ukuba siqondisise lokho. I want us to understand that. Nawe yise uqondisise lokho. And you, Father, understand that too. Uyise ubengasuka ayigone nje ayiqabule uyise akayanga futhi le esibayeni sengulube uyise ubelinda ukuba leyo ndodana kuse kuye ukuthi ngonile ebona ubukhulu besono sakhe. The father didn't go out looking for him in the far off country and kiss him there. No, not at all. He waited till he would see his own sin. Kwase kusa kuye ukuthi hey ngisoni ngenze kabi ngalempilo yami engayiphilayo ngihambela ngihambe nezifebe ngenza amanyala ngishiya ikhaya likababa ekubukisisa konke ngamehla amasha. Until he was convicted of his sin, when he recognized his evil, all that the money he had squandered, having left his father's home, he saw all that with new eyes. Ngisho amanikiniki akhe awagqokile. And the rags which he had on him. Wayesethi ngizovuka ngiyokubaba ngithi baba ngonile kuwe nakulizulu. Until his decision to get up and go to the Father and say, "Father, I've sinned before you and before heaven." Wajula leyo nto ayi ukuthi abe nomcabango kuphela icabange leyo nto. This wasn't just a fleeting thought. Kodwa bekuyisenzo ngoba waze wavuka wabuyela kuyise. It was a thought so deep, so profound, that he acted upon it and returned to his father. Wathi ngizophenduka ngiye kubaba ngithi baba ngonile. So that he would say there, "Father, I repent, I have sinned." Kusho ukuthi ukuphenduka kwakhe kwajula anoyiqonda leyo nto ingane uma ibuya ithi ngonile ungasuke uyimukele khona lapho ubukisise ukuthi kuyajula yini ukuphenduka nokuyisola kwakhe. His repentance was a real repentance. It was deep. Parent, don't just accept a child who says, "I'm repenting," but it is just a light-hearted gesture. Look and see whether it really is true. Esekude uyise wayesembona. While still afar off, his father saw him. Kusho ukuthi uyise indodana mhlambe ibingakaboni ubaba kodwa ubaba umbonile ngoba ubaba umbonile sengulubeni ubaba ubonile eqamba amanga ngoba udoti wezingulube umfanekiso wesono. His father saw him first. The son had probably not seen him yet. The Father knew that he was afar off. The Father saw him in his filth, in his sin, in the pigsty. Ukukweyisa kwakhe, amanga akhe, uxabana kwakhe, zonke izono uyise wazibona esekude. All his sin, his Father saw, his lying, his fighting, all the sin. Waze wavuka ke, washiya izihlobo, washiya abangani bakhe, washiya umsebenzi wakhe. Omunye athi ngiyaphenduka kodwa kahlukani nabangani bakhe, athi ngiyaphenduka ngiyayisola kodwa kahlukani nezinto ezingasile, kodwa ukuphenduka kwakhe kwamhlukanisa nezinto. The prodigal's repentance was so deep that he left his sin behind. He left his circumstances, left his friends, and so it was a repentance that was true. Some people repent, but they still continue with the old sinful friends and with the things they've always done. Bese wena mzali uthi ingane yami iphendukile, ayikaphenduki. Uma iphenduka izohlukana nesono njengendodana yolahleko yahlukana nodoti wakhe. A parent can be easily bluffed by a frivolous repentance, and it's not true. You need to see, has this person parted with the old ways and his old friends? Wahlukana nabo, wakushiya. He parted from these things and left them behind. Uma eseyishiyile, Having left them, ekude and then he was afar off, noyise, and still the far father, away from the far, father. far from his father. Kanti uyise usembonile. But the father had seen him. Uyise usenze njani? What does the father do? Mhlawumbe indodana ibibuka phansi namahloni, ihudula nezinyawo zakhe, ethi kazi ubaba uzothini uma ngifika ekhaya senginje. The prodigal son was probably ashamed, was looking down, dragging his feet, wondering, will my father even accept me if I'm in this condition? Kodwa uyise esekude wayibona, ubembona njalo. Kodwa lolu suku bekusuku olungafani ezinye insuku. And so the father saw him while afar off. You see, he saw him always beforehand, but now this was a different day. Wasuka uyise wagijima. And the father ran to him. Ubona uyise esemdala kodwa egijima ezohlangabeza lendodana. And now the father, an old man by now, ran to meet his son. Simanga leso. How marvelous this. Uma isefika kuye, indodana ibingazi ukuthi ubaba uzomukela ngandlelani. When the prodigal met the father, he did not know how he would be received by him. Kodwa uyise uyamgona entanyeni, amqabule isikhathi eside. But the father embraces him and kisses him for a long time. Indodana yathi, baba ungasangibizi ngokuthi ngiyindodana yakho, ngenze ngibe omunye wezigqila zakho. The son said, Father, do not even call me your son. I'm not worthy. Make me one of your slaves. Kodwa uNkulunkulu wamukela ngaleyo ndlela. But God the Father received him in such a way. NgesiGiliki In Greek, kuthiwa ukuba nesihe nomuntu. It speaks about having compassion on a person. Kutholakale nje kuJesu. That word's only used for the Lord Jesus Kutholakale kuphela kuBaba and the Father. Ukuthi waba nesihe That he naye. Felt compassion for him. Lelo gama lichaza ukuthi amathumbu phakathi kwesisu sakhe ajika aguquka. And the original word refers to the turning over of the intestines with feeling. Uyise lapho eyibona le ndodana ivele engulubeni kwaba khona kuzwayo akazaqabule. When the father saw him coming from the pigsty, from afar off, he felt and he kissed him. He felt for him compassion. Waza wamgona ngaleyo ndlela. And in this manner, he kissed him. Isimanga le ndaba. This is a marvelous thing. Kusikhombisa uthando uNkulunkulu analo ngomuntu oyisoni, umuntu ohlele ezonweni. It reveals the love that God has for the sinner, for the person who's deep in sin. Wena ungaphila esonweni, ungazenza izono, awuzwa lutho, kodwa uNkulunkulu osezulwini uyakuzwa. uNkulunkulu osezulwini uyakhala ngawe. uNkulunkulu osezulwini uyabona lapho ukhona. Maybe you feel nothing about the sin in which you are living, but God in heaven sees and he feels, he is hurt, he weeps. Uyise ibona ikude yasuka yagijima yaya kuye. Uyise semdala uyena ogijimayo ezoyihlangabeza indodana. The father, seeing him afar off, then ran to him. He's the one that ran to meet him. Wayesemgona esemanga. And then embraced him and kissed him. Thina bobaba We fathers, besokwenze njani? How would we react? Kukhona omunye owathi uma indodana ibuya ngizoyikhahlela. I heard a person, a father, saying, "If my son comes back, I'll kick him. Ngizomshaya. I'll beat him up. Ngizomthukuthelela. I'll be really angry with him." Kodwa akho lutho esikubonayo kulokho kubaba osezulwini. None of this, however, was evident in the Father, the Heavenly Father. Wagijima wamgona entanyeni emqabula. He fell about his neck, embracing him and kissing him. Kuthiwa ubemqabula kaningi ningi kakhulu. And it emphasizes that he kissed him much. Lokho kuchazani? What does that show us? What does it mean? Kusichazela uthando uNkulunkulu analo kumuntu oyisoni. It depicts the love that God the Father has towards the sinner. Ngoba isoni singathi angikwazi ukuvuma lento, angikwazi ukuphenduka nginje, kodwa lokho kumqabula kukayise kumvezela inhliziyo kayise ukuthi umthanda kangakanani. The sinner might have said, "I don't know whether this will work out." But the reaction of the Father shows the Son his great love that he has towards him. Futhi umqabula hayi njengokuqabula kukaJudas Iscariot emqabula uJesu ngokumnikela ngokumlahla. It is not like the kiss of Judas Iscariot, the kiss which is the kiss of betrayal. Futhi kuqabula ngokuzenzisa. And of condemnation and of hypocrisy. Usivezela uthando lukaNkulunkulu kumuntu ovele engulubeni ezazela ezizwela ukuthi ngivele engulubeni. But it shows the love of God even towards the one who has come from the pigsty itself. Angazi ukuthi kukhona yini umuntu ongachaza lolu thando nalokhu kubekezela kukayise. I don't know if any human can ever express and clarify this love of the Father. Kodwa indodana yolahleko kusho ukuthi yona lapho emgonile emntanyeni lapho emqabula wazizwela ukuthi ayi okunje angikwazi bengithi ubaba uzongithethisa bengithi ubaba uzongishaya impama bengithi ubaba uzothukuthela kabi kanti uzwa okunye. But the prodigal son experienced it when he felt himself in the embrace of the Father and the Father's kiss. He knew then that the Father had forgiven him despite what he had done, despite his premeditated thoughts that the Father will be angry, he might hit him. Kodwa usibonisa usivezela uthando uNkulunkulu analo kumuntu oyisoni ongumoni ozizwelayo ukuthi ngivele engulubeni mina. But we see how great the love is of God the Father towards the Son, towards the one who has been a prodigal, living in the dirt and filth of the pigsty. Kuchazani lokhu ukuthi amange kangaka amqabule kangaka? What does it mean that he should be kissed so often? Kusivezela uthando analo uNkulunkulu ngathi. It shows the abundant love of God the Father for us. eFrance. In France, ngesikhathi kuzingelwa amaKristu, when Christians were being persecuted, uMadame Guyon wafakwa ejele elibi. Madame Guyon was put into a terrible prison. Kanti lolu donga luvulekile ngapha, luvulekile ngapha, luvulekile ngapha, kusho ukuthi ebusika kugcwele iqhwa bekungena amakhaza afanele ukuthi bafe, yena wafakwa kanye nezinye izoni. The walls were full of openings for the ice-cold wind in winter to be like a gale inside, and normally a person would get sick and die. Kodwa yena lapho kunzima wathi kube ngathi khona amagagasi othando kaMoya oNgcwele ophezu kwethu. But she said that what she experienced was torrents of love that came sweeping through the Spirit. Bebezwa lolo thando kubona. And they felt this love of God for them. Angazi ukuthi thina esikhona la namhlanje siyaluzwa yini lolu thando lungaka na? I wonder whether Lusenhlizweni zethu yini? We here today, do we experience, do we feel that love? Is it in our hearts? Lokhu ukuthi uyise ubemqabula kaningi emvezela uthando lwakhe ngendlela engazange aluzwe phambili. This being embraced and kissed so much showed him a love that he had never known before. Kusho ukuthi indodana yolahleko imbethe okwezingulube ingcolile yamangala yehluleka ukuphimisela lokhu ikuzwayo. The prodigal son, with his filthy rags, with this terrible stench of the pigs, could not speak. He was so overwhelmed by this love. Yebo singeza kuJesu sisindwe izono zethu kuhle lokho silahle ngobubi bethu nokweduka kwethu sizizwele ukuthi sifanele ukuthi silahlwe kodwa lapho sihlangana noNkulunkulu sihlangana nalolu thando nalokhu kubekezela kwakhe. We can come before the Lord Jesus with our sins, with all our wickedness, and humble ourselves. And then we experience the love of God the Father accepting us. Eza kuyo indodana yolahleko injalo lapho embona wagijima wamanga entanyeni yakhe futhi emqabula kaningi. He came to his son. He was the one who met him, embraced him, kissed him much. Abanye abathandisisi ukuthi bayihlambulule bavume izono zabo kulukhuni kubona. Some find it so difficult to humble themselves and to confess their sin. It is just too much for them. Kodwa uma bake bahlangana noNkulunkulu ngalendlela bezwa uthando lwakhe ngalendlela bemukelwa ngalendlela bayathokozela ukuyilahla nokuvuma ngezono zabo. But if they come and experience God's love in this manner, they are encouraged. Then they freely want to deal with their sin and confess their evil. Bezizwela behlanzwa ngegazi likaJesu. And experience being washed by the blood of Jesus. Kuyilapho sikuzwa sikuzwisa kahle ukweduka kwethu nokulahleka kwethu. Then we experience what it all meant that we were so far from Him, so lost in our sin. Sithobe silahle ezinyaweni zakhe. We want to humble ourselves at His feet. Futhi ukuze uyise amqabule ngalendlela And that the Father should kiss him in this manner, ubemvezela ukuthi mntanami angisezwa ubuhlungu ngalokho angenzela kona. He was expressing the fact that he no longer felt the pain of the act of the prodigal son leaving him and all that he had done. All the soreness the father experienced in those years had been gone. Zonke izinhlungu ubaba uyise wayenazo kuleyo leyo minyaka kwaphela nya. Ezizwele ukuthi ungithethelela futhi angangithethelelanga kuphela kodwa wasula wakhohlwa ububi bami nokulahleka kwami. He had the assurance of forgiveness, and he just knew that all the sin that he had done was gone. Konke ububi bakhe impilo yakhe endala embi isukile. All the wickedness of the old life has been erased. Ngeke Laswa nangakuphi. And knew that there was now therefore no more condemnation. Ubezizwele ukuthi ungivusile. He knew that God had restored him. Indodana yolahleko yaya kuyise. And the son, the prodigal son, had gone to the father. Ethi manje baba ngenze angisafanele ukuthi ngibe umntwana wakho, ngenze njengomunye walaba abaqashwa bakho. Saying, "Father, I'm no longer worthy to be called your son. Make me just one of your hired servants." Ngingumuntu wolahleko, ngingumuntu ovela kude ezonweni. I've been lost. I've been deep in my sin. Futhi akaphindanga ukubuyela khona kulokho kudala, akabuyelanga kulezo zono. Never did he go back to the old life, to the old sins again. Wamqabula ngokuthi azizwele kwangathi ubaba usengimukele njengendodana yakhe. He kissed him so that he would realize that he has been received like a son. Angazi ukuthi thina sihleli lapha sesake sahlangana nokunje We na. Who are here today, I wonder if you have ever experienced that. Ikhona intombazana A certain girl weduka who went astray iminyaka eminingi isezonweni. Many years she spent in sin. Ke emva kweminyaka ethile wabuya wathi ngibuyele ekhaya, ngcono ngifele ekhaya kunokuba ngife la emanyaleni. And after some years, she returned and said, "I'd rather die at home than die out there in my filth." Wasuka wafa waphela. And indeed, she withered away and died. Kodwa uma efika ekhaya wamfica uyise emukela. She found her father had accepted her. Ngiyakhumbula ngalezi nsuku, angazi ukuthi ngcwatshwe izolo yini, leyo ntombazana eyayiyona nopresident yaze yabaleka yaye eNgilandi, yasuke eNgilandi, yasuka waba yisakhamuzi saseHolland. You eNetherlands. may have heard of the girl who died these days, the girl who had sinned with the president and then had fled the country. After England, she was given a citizenship in Holland. Usandu ukufa angazi ukuthi wangcwatshwa izolo nje. And so she came back and she was buried yesterday. Abanye bamnika imali. Some gave her money. Omunye umhlangano umnike 500,000 rand. In one meeting, she was given 500,000 rand. Kodwa lokho akumsizanga, wafa nokho. Waphela. Kunjalo ke impilo yomuntu osesonweni ehamba ngokonakala, uyeza ukufa mhlawumbe wami, ungakhohlwa yilokho. But that didn't heal her. Remember that your sin will catch up with you, for death is real, my friend. Ngeke kuyeke, inkokhelo yesono iwukufa. The wages of sin is always death. Ake ngifike finyeleleke epointini lokugcina. Now let me come to the final point. Uyise lapho esemgonile wamqabuka ehamba naye, wathi kuzisebenzi zakhe, mthatheni, khethani ingubo ephambili. Kunazo zonke ingubo nimgqokise yona. After this embracing of the Father and him kissing him, he then said to the servants, "Take him and dress him in the best clothing." Akashongo nje mgqokiseni. He didn't just say, Wathi khethani ingubo eyokuqala enhle kunazo zonke ingubo. He didn't just say dress him, he said dress him in the very best of clothing. Nimfakele nendandatho. Put a ring upon him, Nimfakele necathulo. Put shoes on him. Kusobala ukuthi abakwenzanga lokho phezu kwawudoti kusho ukuthi bahamba bamgeza bamwasha njengami ngiseyingane. Now, it is only self evident that the servants would have washed him first to get rid of the smell of the pigsty, like I told you about my experience as a child. Ingubo yokugcina uyise wathi khethani ingubo yokugcina nimnike yona. The father said, "Choose the best clothing and put it on him, Indandatho, and give him a ring, icathulo, shoes, nimfake zona bese nize and naye. Then bring him." Ngoba uyise usehlabile ithole elikhuluphalisiweyo ethokoza uyise lithokoza ikhehla ngale ndodana eyilahlekile. And then the father had the fattened calf slaughtered, and a feast was made. So great was his joy about the return of his prodigal son. Kwase kuqhamuka indodana endala ivele ensimini. And then along comes the older son coming from the fields. Ezwa abantu bedansa bememeza bejabula bethokoza wathini lokhu engikuzwayo? Hearing the sound of music and dancing, and he asked, "What is this sound I'm hearing?" Bathi hayi phela indodana yakho lencane ibuyile uyise umenzele umkhosi omkhulu. He said, "Your younger brother has returned, and your father is making a great feast for him." Indodana endala yayisithukuthela kakhulu yathukuthela ithukuthela uyise. Then the older brother was furious. He was angry with his father. Bafika bambikela uyise ukuthi indodana yakho endala ithukuthele iyakuthukuthelela. And they came with the news to the father. The servant said, "Your older son is angry with you." Wathi letheni indodana endala. He said, "Bring him to me." Wathi hawu ndodana kwenze njani? He said, "Son, what's the problem?" Wathi baba lona ubehamba efeba neyifebe ephinga neyiphingi uqhamuke engulubeni engcoleni emanyaleni kodwa namhla umenzela umusa ongaka. He said, "Father, this son of yours, he left, he squandered his wealth, was with prostitutes, landed up in the pigsty, and yet you do all this for him now?" Kade ngakusebenzela kade ngithembekile ngikwenzela okuhle kodwa mina awungenzelanga ukhisimusi nakanye. He said, "Father, I have worked faithfully all these years. I never deserted you, and you never made a feast for me like this." Wasethi indodana konke okwami kungokwakho. He said, "Son, all that is mine is yours." Kodwa le ndodana ibifile kodwa manje Uvukile. But this son was dead, and now he has been raised from the dead. Ibidukile kodwa namhla isitholakele. And now, Isibuyele ekhaya. though lost, he has been found and is back home. Wathi yikho ngithokoza kangaka. He said, "Son, that's why I'm so delighted and rejoicing." Indodana ke endala sekuyona ndodana elahlekile. And the older son became the real prodigal. Esikhundleni sokuthi asithobe amukele okayise athi kwenziwa ubaba nami ngizoba nobaba kulokho. Instead of saying, "I will humble myself and I'll identify myself with the joy of my father." Kodwa kakwenzanga. But he didn't do that. Wamthukuthelela uyise nesenzo sikayise. He was angry with his father and the action of his father. Ethi baba iminyaka ngaba nawe ngikujulukela ngikusebenzela kodwa nakanye ukuba ungisize ungenzele umkhosi. Saying, "Father, I've worked for you, I've sweated, worked hard, and not once have you made a feast for me." Ibuhlungu le ndaba uyise kade ekhala ngendodana yakhe encane manje usedabukiswa ubani usekhaliswa ubani indodana endala. How painful it was. But pain not from the prodigal, but now the prodigal older son. Hayi uma sifunda indaba kaNkuluNkulu sifunda izwi lenkosi kuningi esikutholayo okusha kunjengemayini elinegolide eliningi. When one studies the Word of God, there is so much that you can get. It is a mine of gold which you can dig in always. Nale ndaba engixoxele yona ngithinta ngiyithinta phezulu nje. In fact, Angijuli kuyo kodwa kwangathi uNkulunkulu akavula amehlo akho ukuba wena ujule. In fact, I've only superficially touched on a few points. It's far deeper and more profound than what I've said. You go and study it in depth. Ngingajabula uma kungaba njalo. I would be thrilled if you would do that. Ukuba izwi lenkosi silizwe silizwisise sithi Nkosi ngisize ungangenzi ngibe njengendodana yolahleko futhi ngingafani nale ndodana endala eyathukuthelela isenzo sikayise. That you would say, "Father, I want to be like the prodigal son in his return, in his repentance, in saying, 'I'm not worthy to be called your son,' and not to be like the older son who then was angry." Thina singathi hawu sibanibani isono esingaka usephathwa kahle kangaka mina angaze kade ngifikile angikaze ngenzelwe okunjalo lokho kungenzeka naphakathi kwethu kube khona umuntu onjalo. You might have the attitude that, "Look, this sin was so wicked, so terrible. How could the father have been so generous?" And then you become like the older son. Even here in our midst, you might have such a grumble as well. Kodwa bekungekho lutho lokho endodaneni encane yahlangana nokuphenduka nokuyisola nawe musa ukufana nendodana endala uyisole umsole uNkulunkulu ngemisebenzi yakhe emihle ayenzayo uma ithokoza izulu lonke liyathokoza nathi asithokozeke noyise ngendodana yakhe eyayifile yavuka eyayilahlekile. Iyatholakala. Identify yourself with Him. Make yourself one with God, that in His joy all the hosts of heaven rejoice over one sinner that repents. Ake sithobe amakhanda ethu Shall we bow our sithandaze. heads and pray? Siyabonga.